Salam sejahtera dan selamat pagi diucapkan kepada semua pelajar tingkatan 5 SMK Limbana. Oke, saya Cikgu Jason Wong dan pada hari ini sekali lagi kita bersama-sama untuk sesi PDPR kita, yaitu masih lagi di bawah bab 7 sukatan serahkan data terkumpul, dan pada hari ini kita akan lihat standard pembelajaran 7.2.3, yaitu bagaimanakah cara untuk membanding dan mentafsir dua atau lebih set data terkumpul berdasarkan sukatan serakan yang sesuai dan seterusnya membuat kesimpulan, oke, ataupun justifikasi lah. Oke, baik, dengan itu cikgu minta kamu buka buku teks muka surat 215, dan sekiranya kamu merasakan video ini bermanfaat, oke, bolehlah kongsi-kongsikan dengan rakan-rakan yang lainnya. Baik, cikgu harap kamu telah pun buka buku teks muka surat 215. Oke, tanpa melengahkan masa, kita teruskan dan kita lihat bagaimanakah membanding dan mentafsir dua atau lebih set data terkumpul berdasarkan kepada sukatan serakan yang sesuai. Oke, untuk contoh 12 ini, kita perhatikan. Seorang ahli botani menyamai 40 sampel anak benih pokok bunga raya daripada dua hybrid yang berbeza, oke, yaitu A dan B. Baik, dia ni kira macam dua jenis pokok yang mempunyai kacukan benih lah. Okey. So, diameter bagi kedua-dua hybrid ini diukur bagi tujuan pengawasan dan pengawalan rapi supaya pokok bunga raya menghasilkan kelopak yang mekar. Okey. So, dia punya kelopak itu lebih terbuka, lebih besar, lebih cantik lah. Okey, jadual kekerapan di bawah menunjukkan diameter bunga bagi hybrid A dan juga hybrid B. So, inilah dia punya jadual yang diberikan. Jadi, kalau sama-sama kita perhatikan, untuk diameter, okey, daripada 13 hingga 13,4 cm untuk hybrid A, pokok hybrid A, dia ada 4, manakala hybrid B dia ada 9. Okey. Untuk diameter 13,5 sehingga 13,9, okey, hybrid A dia ada 8, hybrid B ada 10, 14 hingga 14,4, hybrid A ada 9, hybrid B ada 8, dan seterusnya lah. Okey. Baik, jadi berdasarkan min dan sisihan piawai, tentukan hybrid bunga raya yang menghasilkan kelopak bunga yang lebih mekar dan juga konsisten. Dan berikan justifikasi Anda. Okay? Berikan kamu punya alasan. Okay? Ataupun berikan kesimpulan Anda lah. Okay? Jadi untuk mencari min dan sisihan piawai, okay, mari kita sama-sama perhatikan. Oke, di sini juga ada sediakan satu strategi, oke, penyelesaian soalan, yaitu pertama sekali kita kena tentukan min dan sisihan piawai bagi bunga hybrid A dan bunga hybrid B dahulu ya. Masih ingat bagaimana cara untuk mencari min dan sisihan piawai? Masih kan? Oke, bagus. So, yang kedua, bandingkan min dan sisihan piawai bagi kedua-dua jenis bunga tersebutlah. Oke, dan seterusnya akhir sekali kita buat kesimpulan. Baik, untuk membuat justifikasi ataupun kesimpulan, okay, ada beberapa langkah lah. Okay, kita kena lihat, bukannya langkah, ada beberapa panduan, okay, yang cikgu sediakan. Pertama, yaitu pokok bunga raya yang mempunyai nilai min diameter kelopak yang lebih besar, bermaksud kelopaknya lebih mekar lah. Okay, dan sebaliknya, arti dia kalau min dia lebih kecil, maka dia punya kelopak lebih kecil. Okey, lebih kurang mekar, sorry. Okey, selepas itu sisihan piawai pula yang lebih kecil. Kalau kita perolehi sisihan piawai pokok bunga yang lebih kecil, maka yang menunjukkan diameter kelopak bunga adalah lebih konsisten dan sebaliknya. Maka artinya di sini kita mencari sisihan piawai yang lebih kecil, okey, untuk mendapatkan kelopak bunga raya yang lebih konsisten lah. Okey, baik. Untuk itu, sama-sama kita perhatikan bagaimana cara untuk mencari min dan juga sisihan piawai. Oke, maka inilah jadwal yang diberikan tadi. Oke, seperti yang telah kamu ketahui, untuk mencari min ataupun sisihan piawai, oke, kita perhatikan dahulu jadwal di atas untuk hybrid A yang ini. Oke. Oke, strateginya, oke, seperti yang telah kita pelajari sebelum ini, kita kena bina jadwal yang mempunyai selang kelas, mempunyai kekerapan, ada titik tengah,
Oke, kemudian kita ambil F dengan X ini saling darabkan. Dan kita perlu ada X kuasa 2, yaitu kita perolehi daripada dengan menguasa 2 akan titik tengah. Oke, dan akhir sekali kita ambil F ataupun kekerapan didarab dengan X kuasa 2. Maka jadwal yang cikgu maksudkan itu, ini dia lah. Oke, so semua ini kita kena isi seperti dalam latihan yang kita pernah buat sebelum inilah. Oke, jadi untuk pokok hybrid A kita buat yang ini dahulu ya. Oke, untuk diameter kita isi dalam jadwal tersebut. Copy saja. Baik, selepas itu kekerapan. Oke, untuk hybrid A dahulu kita cari ya. So, kekerapan dia untuk 13 hingga 13,4 dia berada di sini yaitu sama dengan 4. Oke, kemudian diikuti oleh 8. Oke, seterusnya 9, 10, dan 9. Oke, baik. Masih ingat lagi bagaimana cara untuk mencari titik tengah X? Oke. Untuk mencari titik tengah X, apa yang kita buat ialah kita jumlahkan dahulu had atas dan dengan had bawah, kemudian kita bahagi dengan 2. Oke, ini langkahnya ya. Oke, kemudian untuk mencari selang kelas yang kedua, oke, untuk titik tengah dia, sama juga, oke, kita ambil had atas, oke, yaitu 13,9 tambah dengan had bawah 13,5. Kemudian kita bahagikan dengan 2 lah. Dan kita akan dapat jawaban 13,7. Oke, baik. Begitu juga dengan titik tengah bagi selang kelas yang seterusnya lah. Dengan kaidah yang sama sahaja. Oke, yang ini cikgu rasa kamu sudah tahu ya. Oke, kemudian bagaimana cara untuk mencari fx? Sangat mudah. Kita tambahkan saja. Kita darabkan saja kekerapan dengan titik tengah. Untuk selang kelas pertama ini yaitu 4 darab dengan 13,2 lah. Oke, so kalau kita kira dalam kalkulator 4 darab dengan 13,2, maka jawabannya adalah dalam bentuk pecahan tukar kepada titik puluhan yaitu 52,8. Oke, begitu juga dengan yang seterusnya lah. Oke, untuk selang kelas yang kedua 8 darab 13,7 kita akan dapat 109,6. 9 darab 14,2 kita akan dapat 127,8. 10 darab 14,7 kita akan dapat 147. Dan akhir sekali 9 darab 15,2 kita akan dapat 136,8. Oke, seterusnya untuk X kuasa 2. Untuk X sudah tentu kita ambil nilai titik tengah nilai kan. Apa yang kita buat? Kita kuasa 2-kan sahaja. Oke. Baik, kita ambil satu contoh yaitu untuk titik tengah X selang kelas yang pertama ini 13,2 kuasa 2. Jadi 13,2 kuasa 2. Maka jawabannya kita akan dapat 174,24. Oke, yang ini pastikan kamu ambil sekurang-kurangnya 2 titik perpuluhan lah. Oke, untuk masukkan di sini. Jadi, oke, ini jawabannya. Dan dengan menggunakan kaidah yang sama, oke, yang ini kita hanya kuasa 2 kan. Oke, maka kita akan dapat X kuasa 2 di sinilah. Oke, yaitu 187,69. Oke, kemudian untuk yang ini kuasa 2 kan kita akan dapat 201,64. Oke, yang ini kuasa 2 kan akan dapat 216,09 dan akhir sekali 15,2 dikuasa 2 kan kita akan dapat 231,04. Oke, baik. Untuk kolom yang terakhir ini, oke, ataupun lajur yang terakhir ini, bagaimana cara kita untuk mencarinya? Oke, di sini kalau kamu dapat perhatikan, dia ambil F darab X kuasa 2 kan? Oke, jangan silap. Jangan ambil F darab dengan X kemudian kuasa 2. Itu salah. Oke. So, apa yang kita perlu buat di sini sebenarnya ialah kita ambil, di sini F kan. So, kita ambil F. Oke. Kemudian kita darab. Oke. Dengan X kuasa 2. Ini X kuasa 2 kan. Oke. Darabkan saja. So, kita keluarkan kalkulator, yaitu 4 darab dengan 174,24. Maka jawaban yang kita akan peroleh ialah
Oke, 696,96. Oke. Oke, ini jawabannya. Oke, untuk selang kelas yang seterusnya sama juga, ambil 8 didarab dengan 187,69, maka jawabannya ialah 1501,52. Oke, dengan kaidah yang sama, cari nilai-nilai yang seterusnya di sinilah. Oke, darabkan saja, sangat mudah. Dan kamu sudah pernah belajar pun. Oke, baik. Seterusnya, setelah lengkap jadwal kita ini, masih ingat apa yang kita perlu cari? Oke, kalau kita tengok, oke, kita kena suruh cari min. Ini adalah min. Dan seterusnya kita kena suruh cari sisihan piawai ya. Oke, untuk soalan ini. Jadi, di sini untuk formula min, ingat kita kena cari jumlah fx kan? Dan juga jumlah f. Oke, jumlah fx kalau kita totalkan di sini, maka kita akan dapat dia punya jawaban lah. Oke, jumlah f, kalau kita jumlahkan nilai f di sini, kita akan dapat jawaban dia lah. Oke, jadi coba kita gunakan calculator. Kita cari dahulu jumlah untuk f di sini. Baik, kita ambil 4 ditambah dengan 8, tambah dengan 9, tambah dengan 10, dan ditambah dengan 9, kita akan dapat jumlah sama dengan 40. Oke. Kemudian, kita mau cari fx, jumlah fx untuk bantu kita cari min ya. Oke. Sekali lagi keluarkan calculator. Oke, tambahkan 52,8 dengan 109,6 tambah 127,8 tambah 147 ditambah lagi dengan 136,8, maka jawaban yang kita akan perolehi ialah 574. Oke. Oh, ini dia. Oke, baik. Dan seterusnya, apa lagi yang kita mau cari? Oke, kita cari apa-apa yang berkenaan atau apa yang berkaitannya. Oke, untuk sisihan piawai, kita perlu jumlah fx kuasa 2. Maksudnya kita perlu jumlah yang inilah. So, kita gunakan calculator untuk kira sahaja jumlah itu, kita akan dapat 8.253,5. Oke, so untuk mencari min, salah satu bahagian daripada permintaan soalan, maklumat yang kita perlukan itu sudah membadai lah, yaitu jumlah fx, ini kita sudah ada, dan juga jumlah f kita sudah ada. Untuk sisihan piawai pula, kita perlu ada jumlah fx kuasa 2, ini kita sudah ada. Jumlah f kita sudah ada, 40. Tolak dengan minnya, kita cari di sebelah sini lah. Baik. Jadi, kita coba perhatikan. Seperti yang Cikgu katakan tadi, apa yang perlu kita buat? Kita masukkan sahajalah nilai-nilai tersebut ke dalam formula ya. Untuk jumlah fx kita ambil dari sini 574, masukkan ke dalam jumlah fx. Kita akan dapat 574 di atas lah. Jumlah f ataupun jumlah kekerapan ialah 40, maka kita akan dapat di sini 40 lah. Jadi kira dengan menggunakan calculator, akhirnya kita akan dapat min untuk bunga raya hybrid ini, E ini adalah 14,35. Kemudian kita beralih ke sisihan piawai. Untuk sisihan piawai, ingat ya, dia ada punca kuasa, so kena ada punca kuasa, dan kita isikan maklumat-maklumat yang ada di dalam sini. Untuk fx kuasa 2, jumlahnya kita ambil terus 8.253,5, masukkan ke sini di atas. Kemudian jumlah f ialah 40, masukkan di sini. Ini dia ya. Kemudian kita tolak dengan min kuasa 2. So, min kuasa 2 kita ambil dari sini, yaitu 14,35. Kita letak di sini kuasa 2 kan. Kemudian kita coba selesaikan. Kamu selesaikan dahulu apa-apa yang ada di dalam sini ya. Apabila kamu coba selesaikan, kita coba tekan calculator, 8253,5. 8253,5, per 40. Kemudian kita tolakkan dia dengan 14,35 kuasa 2. Maka jawaban yang kita akan dapat ialah 0,415. Nampak di sini ya. Jangan ingat punca kuasa masih wujud. So, untuk punca kuasa akan jawaban ini kita tekan sahaja terus. Nah, punca kuasa jawaban kita akan dapat 0,644.
Oke, so dipermudahkan kepada dua titik perpuluhan, kita akan dapat 0,64 lah. Oke, maka begitulah cara untuk mencari min dan juga sisian piawai bagi pokok bunga raya hybrid A ini. Oke, baik, seterusnya kita pergi kepada pokok bunga raya hybrid B lah pula. Kita kena buat dua-dua sekali ya untuk bandingkan nanti. Jadi untuk pokok bunga raya hybrid B, seperti juga tadi, kita perlu ada satu jadwal selang kelas kekerapan titik tengah fx, x kuasa 2 dan juga fx kuasa 2. Maka inilah jadwal ya. So kita isi diameter, kita guna diameter yang sama untuk kedua-duanya di sini. Kekerapan kita ambil hybrid B ya. Kita ambil hybrid B punya kekerapan, isi dalam jadwal ini. Kemudian titik tengah, seperti yang kita buat tadi, kita ambil had atas tambah dengan had bawah dibahagi dengan 2 lah. Kita akan dapat untuk yang selang kelas pertama ini 13,2, kedua ya 13,7, 14,2, 14,7 dan akhir sekali 15,2. Dengan kaidah yang sama lah. Baik, kemudian kita darabkan F dengan X. Untuk selang kelas yang pertama ini darabkan kita akan dapat 118,8, begitu juga dengan yang seterusnya lah, dengan kaidah yang sama. Dan X kuasa 2, kita ambil saja nilai X ini, tekan kalkulator kuasa 2 kan, kita akan dapat 174,24 untuk selang kelas yang pertama. Dan yang kedua, dengan kaidah yang sama juga, kamu akan dapat jawaban lah, dengan menggunakan kalkulator. So, ini dia punya jawaban. Jadi, untuk Fx kuasa 2 pula, macam mana? Kita ambil kekerapan ini darab dengan X kuasa 2. So 9 darab dengan 174,24 kita akan dapat jawaban di sinilah dan seterusnya. Baik. Untuk mencari min dan juga sisihan piawai, seperti juga soalan tadi, kita perlu cari jumlah F, jumlah Fx, dan juga jumlah Fx kuasa 2. Ini mesti kena cari ya. Perlu cari ya. Baik. Jadi untuk mencari min, dan formula untuk min adalah jumlah fx bahagi dengan f. Jadi jumlah fx adalah 564. Kita akan bahagikan dengan f yaitu 40 lah. Yang ini 564 bahagi dengan 40, kita akan dapat 14,1 untuk min bunga raya hybrid B. Kemudian untuk cari sisian piawai dia, formula dia ini. So kita masukkan nilai fx sama dengan 7.972 ke dalam sini. Jumlah f gantikan dengan 40, yaitu sini. Dan ditolak dengan min kuasa 2, yaitu 14,1 di kuasa 2 kan. Maka kita akan dapat yang inilah. So, yang ini kira dalam kalkulator sahaja, untuk dapatkan jawaban. Dan akhir sekali kita akan dapat sisihan piawai dia adalah sama dengan 0,7. Baik. Setelah mendapat nilai min bagi pokok hybrid A dan juga pokok hybrid B, begitu juga dengan sisihan piawai mereka, apa yang kita buat untuk membuat justifikasi ataupun kita membuat kesimpulan itu, kita coba bandingkan. Coba bandingkan min dan juga sisihan piawai untuk mendapatkan justifikasi lah. Kita perhatikan kiri dan kanan. Bunga raya kiri, bunga raya hybrid A di sebelah kiri dan bunga raya hybrid B di sebelah kanan. Dan ini adalah keputusan yang kita peroleh tadi. Min untuk A di sini, sisihan piawai dia ada di sini. Min untuk B ada di sini dan sisihan piawai dia berada di sinilah. Kalau kamu perhatikan, bandingkan min. Untuk min bagi bunga raya hybrid A 14,35 dia lebih besar berbanding dengan min bagi bunga raya hybrid B kan. Jadi apakah kesimpulan yang boleh kita buat? Sebelum itu tadi cikgu ada bagi tahu kan. Yang bawah ini. Pokok bunga raya yang mempunyai nilai min diameter kelopak yang lebih besar bermaksudnya kelopaknya adalah lebih mekar. Jadi balik kepada sini, mana satu yang lebih mekar kamu rasa? Kamu coba fikirkan sendiri ya. Kemudian sisihan piawai. Sisihan piawai untuk hybrid A adalah 0,64 dan juga hybrid manakala bunga raya hybrid B pula adalah 0,7. Masih ingat lagi macam mana kita mau tafsir yang ini? Coba perhatikan di bawah.
Sisihan piawai yang lebih kecil, menunjukkan diameter kelopak bunga yang lebih konsisten dan sebaliknya. So, kita akan pilih yang kecil lah untuk melihat mana satu yang lebih konsisten. Jadi daripada kedua-dua sisihan piawai bunga raya hybrid A dan B ini, mana satu yang lebih kecil nilai dia? Sudah tentu yang ini kan. Jadi, apakah justifikasi yang kita boleh buat? Hybrid A menghasilkan kelopak bunga lebih mekar kerana min-nya adalah lebih besar berbanding dengan hybrid B. Nampak yang ini lebih besar berbanding dengan yang ini. Dan sisihan piawainya yang kecil, yaitu 0,64 ini, lebih kecil daripada 0,7, menunjukkan diameter kelopak bunga yang lebih konsisten. So, cikgu harap kamu boleh faham tentang penjelasan bagi contoh yang ini di muka surat 215, 215 dan juga 216. Baik, untuk latihan ataupun kerja rumah pada hari ini, inilah yang cikgu mau kamu buat dalam buku kerja ya. Sila cari latihan ini dan coba selesaikan. Baik, di sini cikgu mau kamu perhatikan ya. Jadual di bawah menunjukkan masa dalam minit yang diambil oleh 2 orang pekerja untuk memasang 10 barang elektronik yang sama. So di sini dia bagi tahu diberi bahwa min masa yang diambil oleh kedua-dua pekerja itu adalah 4,6 menit. So beza soalan ini dengan soalan tadi adalah min dia adalah sama. Jadi bagaimana cara untuk kita menentukan pekerja manakah yang perlu dipilih untuk menyertai kursus bagi meningkatkan kecekapan kerja? Mana satu pekerja yang kita akan pilih? Kalau min sama, kita hanya perlu tengok dia punya sisihan piawai lah. Baik, ingat untuk sisihan piawai, nilai sisihan piawai yang lebih kecil arti dia lebih konsisten. Dalam kes ini dia punya kerja pemasangan dia lebih baik, lebih konsisten lah. Jadi yang kita mau pilih ini ialah kalau kamu perhatikan balik, pekerja manakah yang perlu dipilih untuk meningkatkan untuk menyertai kursus bagi meningkatkan kecekapan kerja. Kita akan pilih pekerja yang mana dia punya kerja dia adalah kurang konsisten. Kita tidak mau pilih yang konsisten. Kita mau pilih yang kurang konsisten untuk ikut kursus bagi meningkatkan kecekapan kerjanya. So ingat, kalau kamu dapat mana satu pekerja yang lebih konsisten, yaitu dengan memerhatikan sisihan piawai lah kan, maka itu bukan yang kita pilih ya. Kita mau pilih yang tidak konsisten supaya dia boleh ikut kursus bagi kasih tingkat dia punya kecekapan kerja. Baik. Itu untuk soalan yang pertama. Untuk soalan yang kedua. Jadi dia bagi kamu satu jadual pencapaian 2 orang murid dalam 5 ujian sejarah. Min markah dia adalah 69,5%. Kemudian ini adalah di antara 2 orang pelajar inilah. Jadi Cikgu Azam perlu pilih seorang murid untuk menyertai satu pertandingan kuis sejarah dan seorang lagi untuk menyertai kem kecemerlangan SPM. So di sini tentukan siapa yang lebih layak untuk menyertai 2 program yang berbeza itu. Kemudian berikan kamu punya sebab. Kamu kena ingat satu perkara di sini. Baik, untuk pertandingan kuis sejarah, kita mau pilih pelajar yang lebih konsisten. Yaitu sisihan piawainya kecil. Yang lebih konsisten. Dan untuk pelajar yang menyertai kem kecemerlangan SPM, di situ akan didedahkan strategi supaya dia menjadi lebih konsisten. Yaitu kita pilih pelajar yang kurang konsisten untuk menyertai kem kecemerlangan SPM inilah. Jadi kita akan cari pelajar yang sisihan piawainya lebih besar. So yang lebih kecil itu dia akan ikut pertandingan kuis sejarah, dan yang sisihan piawai dia lebih besar akan menyertai kem kecemerlangan SPM lah. So coba selesaikan 2 soalan ini sebagai latihan kamu pada hari ini. Jadi dengan itu cikgu akhiri sesi pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu harap kamu faham dengan penerangan ke atas contoh yang telah kita kaji tadi. Sebarang masalah bolehlah WhatsApp ataupun telefon cikgu. Nyatakan masalah tersebut dan kita akan bincangkan bersama ya. So dengan itu cikgu ucapkan sekian dan terima kasih.
Together Towards Success, SMK 56.